Makanya di situ tingkat keikhlasan manusia itu oleh Allah tahu betul. Nggih, anane diperintah krana wedi neraka, kepingin mlebu swarga. Gusti Allah nggih nyadari kok. Nggih, memaklumi bahwa memang kesadaran keimanannya sampai di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, la haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Al-ayah. Shadaqallahul adzim. Hadirin kiram, para alim ulama sesepuh bini sepuh, wabil khusus guru-guru rohani ingkang kula tansah manadhawuhipun jamaah pengajian kajian ilmu tauhid Hidayatul Ummah rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkat rahmat, taufik dan hidayahnya kita bisa bermuajah fi hadhil majlis yang penuh mubarakah ini dalam keadaan sehat walafiat, tak kurang suatu apapun. Kedua kalinya salawat ma'assalam semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan kita bimbingan jasmani wa rohani berupa syariat ajaran agama Islam sehingga kita bisa merasakan dari dzulumati ilan nur, dari kegelapan menuju terang yang benerang, yaitu berupa ajaran agama Islam. Ketiga kalinya marilah kita awali kajian kitab Hidayatul Ummah ini dengan bacaan suratul Fatihah. Mudah-mudahan Allah selalu senantiasa memberikan kita rahmat, taufik dan hidayahnya, dan sehingga kita menjadi predikat hamba yang muttaqin, yang beriman, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniya wa ala kulli niyatin sholli bi syai'il Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi anta maqsudi wa ridwaka matlubi. Mari kita awali dengan satu kembang atau kita eja-ejaan. Allah wujud kita baqa mukhalafatuhu lil hawadisi qiyamu bi nafsi wahdaniyat kudrat irada ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman. Alhamdulillahirabbil alamin. Di kajian yang sebelumnya kita sudah membahas sifat basar dan kalam, ya, di mana Allah itu maha mendengar dan juga Allah maha berfirman. Ya. Pada kali ini kita akan membahas sifat yang ke-14 sampai 20, namun secara singkat karena pada hakikatnya nanti sifat yang ke-14 sampai 20 ini menetapkan bahwa Allah sebelum alam semesta ini diciptakan, Allah sudah punya sifat qadiron. Tegese anane Gusti Allah iku zat kang kuwasa dan seterusnya. Dan Allah juga bersifat muridan dan seterusnya. Kita baca pelan-pelan
eja-ejanya. Nomor 14 sifat kaunuhu qadiran, tegese anane Gusti Allah iku zat kang kuwasa. Muhal kaunuhu ajizan, tegese muhal lamun anane Gusti Allah iku zat kang apes. Dalile padha karo dalile sifat kudrat. Nomor 15 sifat kaunuhu muridan, tegese anane Gusti Allah iku zat kang kersa. Muhal kaunuhu karihan, tegese muhal lamun anane Gusti Allah iku zat kang kasereng atau terpaksa. Dalile padha karo dalile sifat iradat. Nomor 16 sifat kaunuhu aliman, tegese anane Gusti Allah iku zat kang mutaneni utawa ngerti. Muhal kaunuhu jahilan, tegese muhal lamun anane Gusti Allah iku zat kang bodho. Dalile padha karo dalile sifat ilmu. Nomor 17 sifat kaunuhu hayyan, tegese anane Gusti Allah iku zat kang urip. Uripe ora nganggo nyawa, ora nganggo sukma. Muhal kaunuhu mayyitan, tegese muhal lamun anane Gusti Allah iku zat kang mati. Dalile padha karo dalile sifat hayat. Nomor 18 sifat kaunuhu sami'an, tegese anane Gusti Allah iku zat kang ngerungu. Kerungune ora nganggo kuping. Muhal kaunuhu asamma, tegese muhal lamun anane Gusti Allah iku zat kang tuli. Dalile padha karo dalile sifat sama. Nomor 19 sifat kaunuhu basiron, tegese anane Gusti Allah iku zat kang ningaline ora nganggo mripat. Muhal kaunuhu amma, tegese muhal lamun anane Gusti Allah iku zat kang wuta. Dalile padha karo dalile sifat basar. Nomor 20 sifat kaunuhu mutakalliman, tegese anane Gusti Allah iku zat kang dawuh. Dawuhe ora nganggo swara lan ora nganggo aksara. Muhal kaunu abkama, tegese muhal lamun anane Gusti Allah iku zat kang bisu. Dalile padha karo dalile sifat kalam. Nah, demikian eja-ejahan daripada sifat yang ke-14 sampai 20 yang pada intinya bahwasanya Allah sebelum menciptakan langit bumi seisinya, Allah sudah mempunyai sifat yang kami sebut di atas tadi, yaitu kaunu qadiron, muridan, lan saterusé sampai 20. Pada kesempatan kajian ini kami akan membeberkan sifat wenangi Gusti Allah siji dibeber dadi 10 sakmuhali. Nah, ini diambil dari mana? Ini ada catatan kaki, yaitu disyarah dari kitab Syirajut Thalibin juz 1 halaman 86-87. Sifat wenangi Gusti Allah siji dibeber dadi 10 sakmuhali. Niki dari disyarahkan dari kitab Syirajut Thalibin juz 1 halaman 86-87. Monggo di waos bareng-bareng. Sifat wenangi Gusti Allah siji dibeber dadi 10 sakmuhali. Nomor 1, Gusti Allah ndadekake langit bumi saisine wenang muhal lamun wajib. Nomor 2, Gusti Allah ndadekake langit bumi saisine, langit bumi saisine ora dialap faedah, muhal lamun dialap faedah. Nomor 3, Gusti Allah ndadekake langit bumi saisine, langit bumi saisine ora duwe daya kuwat.
muhal lamun duwe daya kuat. Nomor 4, Gusti Allah dadekake langit bumi saisine, langit bumi saisine ora duwe daya watek, muhal lamun duwe daya watek. Nomor 5, Gusti Allah dadekake langit bumi saisine, langit bumi saisine iku anyar, muhal lamun kita. Niki eja-ejane nggih. Lah dados sifat menangi Gusti Allah niku setunggal dibeber dados 10 sak muhale. Lah nomor setunggal wau unine Gusti Allah ndadekake langit bumi saisine wenang muhal lamun wajib. Artosipun bahwa Allah itu berkehendak membuat segala sesuatu itu sak wenange, sak karepe dhewe. Makane muhal lamun wajib ya. Terus perubahan iklim dan lain sebagainya, perubahan alam semesta dan sebagainya niku sak wenange Gusti Allah nggih. Muhal lamun Allah wajib. Dalam hal ini kita harus tahu bahwa sebagaimana kalau kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kadang ada orang yang kapan ya dikabulkan, kapan ya doa saya diijabahi. Lah niki sak wenange Gusti Allah. Dados donga niku ampun dados kados sunggek. Dalam arti ngeten, ibarat ana poh mateng sampean kepingin mangan, ya poe sampean sundul-sundul supaya rukul sampean tampani. Lah kadang-kadang wong nyunggek ya kepingine nang cepet oleh diijabahi ya. Buahe dari sunggek tadi ibarat donga nang cepet-cepet rukul nang dinikmati. Tapi Allah duwe sifat wenang. Ya, kadang-kadang makanya kita harus secara etika ya, secara sopan santun donga niku minangka ibadah nang Gusti Allah. Jadi judulnya niku penghambaan mawon. Intine semacam nggih bahasa niku suluk omong-omongan nang Gusti Allah. Lah kados kula lan sampeyan iki lho. Nalikan ya sampean waktu cilikane sampean jaluk opo-opo nang wong tuwa, ya mosok ya nyuwun sewu. Pasti orang tua memiliki pertimbangan kapan waktunya permintaan ini diijabahi. Lah kados lari alin sing tasik sekolah SD kelas 3 jaluk nang wong tua nih sepeda motor sport. Ya mana mungkin orang tua akan mengijabahi, sedangkan naik sepeda pancal mawon mboten saged. Maka diiyani, nggih diiyani kaleng gina nek menene wis gedhe tak tukono sepeda sing apa jadi karep sampean. Nah, begitu juga permisalan. Jadi doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala ini jadikanlah semacam suluk, semacam omong-omongan sebagai rasa rindu dan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ojo didadekno sunggek sing akhirnya memaksakan diri agar segera dikabulkan. Justru malah permisalan tadi, seandainya anak kecil tadi diijabahi nang wong tuwa ni sepeda motor nang sikile gak tutup. Ya, boleh jadi tidak menimbulkan kemaslahatan, justru kemudorotan. Nah, makanya Gusti Allah ndadekake langit bumi saisine menang muhalamun wajib. Dados kula sampeyan kedah sadari betul bahwa Gusti Allah niku maha sakarepe dhewe. Lah tapi Gusti Allah enggak ada sing jenenge sunatullah, hukum alam. Fa insyaallah doa-doa yang kita panjatkan ya, permintaan yang kita panjatkan insyaallah yakin dikabulkan diri Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah lebih tahu kapan waktunya dan kapan di mana waktunya doa itu akan terkabul sesuai atau mungkin lebih dari apa yang sampean minta. Lah nomor kali Gusti Allah ndadekake langit bumi saisine, langit bumi saisine ora dialap faedah, muhalamun
dialap faedah. Dados kula sampeyan kedah semrap. Langit bumi saisine niki Gusti Allah tidak mengambil manfaat sedikit pun dari apa yang Dia ciptakan. Ya, makanya lamun wong salam dunya iki kafir, gak percaya nih Allah iku Gusti Allah, Allah iku pangeran Rabbul Alamin, Gusti Allah gak paten. Alias kemahaagungan Gusti Allah gak bakalan turun derajate, tetep dadi bendoro, tetep mulya, tetep maha suci. Nah, makanya apapun yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya, itu adalah demi kebaikan makhluknya. Contoh dalam salah satu ayat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lah niku Ustaz, lah lamun Gusti Allah mboten butuh nang makhluke, tapi kok ngengken nyembah. Lah itu kan sifat menangi Gusti Allah, sakarepe Gusti Allah. Ya niku wau wonten sifat sing nomor setunggal, sak menangi Gusti Allah, makhluk-makhluke Gusti Allah digawe liyak butuh, liyak rifu, ya kudu manut. Tapi Allah tidak mengambil sedikit pun dari apa yang sampeyan usahakan. Ibadah sampeyan kanggo sampeyan dhewe, ya. Ibadah nopo mawon kanggo sampeyan, tidak mengalaf faedah dari apa. Sampeyan poso atau no zakat, mau kaji, ya. Niku kanggo hambanya sendiri, balik nang hambai dewi. Begitu juga lamun wong saalam dunya iki iman kabeh kaono sing kafir wis percaya nih Allah iku Rabbul Alamin. Apa terus merono Gusti Allah iku tambah diukur maneh derajat mboten, tetep derajat tetep mulia. Makanya dari kitab ini, kitab Bidalatul Marah ya, jamaah pengajian kitab Bidalatul Marah rahimakumullah, kula lan sampeyan kedah nyadari bahwasanya sedekah, infak, zakat, poso, haji iku digawe kawulane dhewe, digawe hambai dhewe, dan Allah tidak mengambil faedah, kemanfaatan dari ketaatan sampean. Itu untuk kepentingan sampean dewi. Makanya Gusti Allah dadekake langit bumi saisine, langit bumi saisine ora dialap faedah, muhalamun dialap faedah atau kemanfaatan. Terus yang perlu dicatat dan digarisbawahi bahwa ibadah sing sampeyan lakoni, ibadah sing sampeyan kerjakan itu tidaklah untuk Allah, balik maneh nang hamba ya. Makanya di situ tingkat keikhlasan manusia itu oleh Allah tahu betul. Nggih, anane diperintah krana wedi neraka, kepingin mlebu swarga. Gusti Allah nggih nyadari loh. Nggih, memaklumi bahwa memang kesadaran keimanannya sampai di situ. Kalau permisalan kula sampean gak ada yugo punya anak, diperintah nak ya, ibu tukokno lombok atau apapun lah. Biasanya anak kecil ini kesadarannya itu kalau diperintah itu njaluk embel-embel buruan, ribet ya, ribet bahasanya pendidikan itu ya, semacam penghargaan. Kadang-kadang, Bu, aku kok nek budal, kalau saya nanti berangkat, Bu, aku tukono es krim dan lain sebagainya. Dan Allah memahami betul kesadaran keimanan seseorang kadangkala seperti anak-anak kecil. Jadi Allah menarik, ya tetap menarik rasa, tetap budal, tetap ngelakoni perintah, wah senajano krono melbu swarga wedi neraka. Itu Allah memakluminya. Ono kalane kepingin ngumpul-ngumpul no pahala kebaikan, nggih mboten napa-napa. Nggih, dados memang itu adalah kesadaran keimanan yang paling rendah. Tapi Allah memaklumi. Ono kalane nek wis anake gedhe duwe kesadaran,
ya dikongkon wong tuwa budal tuku opo atau apapun yang diperintahkan orang tua tanpa embel-embel kepingin diburui, kepingin oleh reward, tapi kepingin oleh ridane wong tua loro. Wah, niki kesadarannya lebih tinggi lagi. Jadi keimanannya lebih tinggi lagi, bahwasanya dia sadar betul bahwa perintah orang tua itu berbuah berkah, perintah orang tua itu berbuah keberkahan hidup dunia dan akhirat. Nah, terus sifat menangi Gusti Allah sing nomor kali niki kedah kula sampeyan sadari betul bahwa Gusti Allah menciptakan kita itu tidaklah diambil faedahnya, diambil manfaat dari ketaatan hambanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun sifat sing nomor 3, sifat Gusti Allah ndadekake langit bumi saisine. Langit bumi saisine ora duwe daya kuat, muhal lamun duwe daya kuat. Lah, wonten sifat menangi nomor 3, menangi Gusti nomor 3 niki awan nerangaken dados langit sak bumi sak isine nggih niku tidak punya daya, tidak punya kekuatan. Tidak bisa kita ambil manfaatnya. Tapi Allah enggak ada sunatullah nggih. Dados daya itu dititipkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada makhluk-makhluknya yang pada akhirnya makhluk itu punya kadar ukuran kekuatan. Nah, bagi yang contoh hayawan itu dari yang terkecil ada semut, virus, ya dari yang sebesar-besar itu duwe daya kuat itu karena Allah lah yang memberikan kadar kekuatannya. Dan masing-masing itu tidak lainnya untuk kepentingan manusia itu sendiri dalam kehidupan. Nah, di dalam diri manusia nggih ngoten. Menungsa niki lemah, tidak punya daya. Makanya dalam salah satu kalimat thayyibah nika Allah dawuh la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ora ono daya kekuatan. Ya, baik daya lahir maupun batin kejaba iku kabeh wae Gusti Allah. Nah, dari sifat nomor 3 niki yang apa yang harus kita ambil? Bahwasanya sekuat apapun manusia, baik itu tenaga dalam arti tenaga otot, tenaga pikiran, tenaga dalam arti harta yang banyak dan lain sebagainya, harus kita sadari kita harus benar-benar memiliki hati yang tawadhu ilallah, merendahkan betul hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa semuanya itu kekuatan itu datangnya dari Allah, sehingga rasa ujub, rasa sum'ah, rasa kabir, rasa kesombong itu bisa kita kikis sekecil-kecilnya, sehingga kita tidak seperti halnya iblis, ya bernasib seperti iblis karena kesombongannya tidak mau menghormati sujud kepada Nabi Adam, maka diusirlah iblis ini dari kenikmatan surga. Ini hikmahnya. Jadi sekuat apapun ya Allah berikan kekuatan kepada kita, kita harus mengerti betul bahwa semuanya itu Allah lah yang memberikan kita kekuatan, sehingga rasa sombong itu bisa kita hilangkan dari dalam hati ini. Kuwapeng ngoten niku nggih kedah disadari ya atas pertolongan Gusti Allah lah semua kesuksesan yang kita peroleh, kebaikan yang kita peroleh semuanya adalah campur tangan Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Dan perlu kita ketahui bahwa memang Allah memiliki sunatullah, hukum alam. Ya. Makanya ada salah satu ejehan yang mengatakan ya bab wujud ya. Salah satunya ejen gini. Wujud sambul Adam. Nah, wujude ngaji ora onone bodho. Dan wujud sambung wujud anane wong ngaji mesti pinter. Nah niku ada nanti ada waktunya saya terangkan.
Nomor papat Gusti Allah ndadekake langit bumi saisine. Langit bumi saisine ora duwe daya watek. Muhal lamun duwe daya watek. Dados kula sadari betul bahwasanya langit bumi seisinya, baik itu makhluknya yang meninggal dunia, makhluk hidup, ya semuanya memang sebenarnya pada hakikatnya baik bumi, langit, manusia, hewan, tumbuhan itu hidup. Niku urip ditempleki sifat hayate Gusti Allah. Tadi bumi niki katose kaya mati, tapi nek ditanduri dia akan memunculkan satu tumbuhan ya untuk makhluknya, yaitu manusia dan hewan. Nah, kalau sadari bahwasanya langit bumi saisine niki orang duwe daya watek, tidak punya sifat. Ya, sifat kabeh ku sifate Gusti Allah, tapi perlu kita garis bawahi bahwa sifat-sifat sing sae sing apik niku kedah dibalekno nang Gusti Allah. Lah sifat-sifat sing elek ayo diakoni dhewe. Nah, ini bentuk etika penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus seperti yang saya terangkan di kajian sebelumnya, bahwasanya di dalam jiwa ini ada bisikan kebaikan dan keburukan. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man tazakka ila akhirih. Jadi di situ Allah memang mengilhamkan jiwa itu bisikan kebaikan dan keburukan, tapi beruntunglah bagi mereka yang menyucikan jiwanya. Artinya bahwa setiap kebaikan itu mari kita atasnamakan Allah Subhanahu wa taala. Makanya salat itu ya, niat sholat, niat zakat, puasa, haji itu diakhiri kalimat lillahi ta'ala, kerono Gusti Allah Ta'ala. Artinya kita ini hanya sebatas pelaksana dari apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya tidak ikut atau mengatasnamakan saja ya, hanya melaksanakan saja. Tidak apa? Hanya ibarat kurir, pengirim paket, kita itu hanya pengirim paketnya. Ya, kita tidak ikut mempunyai paket itu dan seterusnya. Jadi harus kita sadari bahwa itu semuanya setiap kebaikan. Maka ini ada istilahnya sifat wajib Gusti Allah sing 20 niku nggih la enten mukhali ono Adam dan seterusnya nggih. Lah sifat muhale Gusti Allah iku dadi sifat wajibe hambane. Dadi menungso itu hakikate niku mboten enten mboten bako alias kudus nggih. Mukhalafatul khawadisi niku sifate Gusti Allah. Nah, terus nek barang anyar niku kula jenengan sedaya nggih. Dados sifat saya garis bawahi sifat muhale Gusti Allah iku dadi sifat wajibe makhluk. Nek Allah duwe sifat kidam, kula sampeyan duwe sifat kudus alias anyar. Nek Gusti Allah duwe sifat baqo kekal abadi, makhlukin duwe sifat fana alias rusak dan seterusnya. Nah, salajengipun ingkang sing terakhir nomor 5 Gusti Allah ndadekake langit bumi saisine. Langit bumi saisine iku anyar muhallamun kidam. Nah, jadi langit bumi saisine niku anyar khusus nggih sifatnya anyar muhallamun kidam, artinya bahwasanya sesuatu yang ada awalnya ya. Ono kawitane. Dadi kita harus menyadari betul bahwa bumi seisinya ini pada akhirnya adalah fana, rusak, lenyap, digolong ambek Gusti Allah nalikane dina
kiamat. Nanti ada pengertian secara zahir, ada secara batin mengenai kiamat. Kalau secara zahir, iku langit bumi sak isine digulung, bintang bintang yang jauh di sana dibalik nomane. Sing alam semesta ini yang awalnya Big Bang. Ya, Big Bang niku ada ledakan besar. Jadi materi alam semesta ini sampai hari ini masih mengembang, terus mengembang. Ya, makanya dalam ilmu astronomi, planet-planet ini antara planet yang satu, antara galaksi yang satu ini saling menjauh. Dan pada akhirnya meniti kukuti Gusti Allah. Diterangkan dalam surat Al-Zalzalah, Al-Qari'ah, di mana Allah kemudian menggulung semua ciptaannya alam semesta ini, kemudian bergantilah episode akhirat. Lah, dados langit bumi sak isine niki anyar mohal lamun kitab dalam arti gini ki wau. Lah niki kitab lak padha karo zati Gusti Allah. Alhamdulillah jamaah pengajian kitab Hidayah rahimakumullah. Demikianlah sifat wenangi Gusti Allah siji dibeber dadi 10 sak mukhale. Ini diterangkan juga dalam kitab Syiratut Thalibin juz 1 halaman 86 dan 87. Mudah-mudahan kajian kitab Hidayah ini dibarengi hidayah Gusti Allah taala. Nggih, semangke kedah sabar. Ngaji niki memang kedah sabar, nggih, ajeg, nggih. Lah, kedah engkang mana engkang husnudon nang Gusti Allah. Fa insyaallah kabarokai ilmu, kemanfaatan ilmu saged kula lan panjenengan raosaken ing dalem manah kula lan sampean. Dan mugi-mugi kula lan sampeyan sedaya dados pribadi yang ma'rifatullah, kenal nang Gusti Allah. Pun tah nek jenengan sampun kenal nang Gusti Allah, fa insyaallah Gusti Allah niki nggih wadkuruni adkurkum. Sapa eling aku maka aku eling awake dhewe. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan pada kajian pada kali ini. Mudah-mudahan Allah memberikan rahmat taufik dan hidayahnya kepada kita semua. Setiap kebaikan datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Setiap apa kesalahan dan lain sebagainya, keburukan itu datangnya dari kami sendiri. Saya sebagai manusia biasa mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hadanaini wa ikum wa faminkum ihdinas shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amithna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amisna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amisna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtani fardudhu ilayya inda hajati wa la tansani ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtani fardudhu ilayya inda hajati wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtani fardudhu ilayya inda hajati wa la tansanihi ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.